Hingke dolok tini nang no song kabang good news sana tangi chongo. Tinin bidong nai belekhe interesting tai belekhe video bu marke na chong nai hain bage video no pra paisa chardei nai chong ri tai like share subscribe khanya ta pok de. Puila good news ke dolok Romi Debarma bai Subhankar Debarma pro kai jagi pai kha. Hingke dolok na o video no kya nai nai je. Hingke dolok nok sain man je da poh ni kaisa kidney hamyang jak hain bagi bo lokorong suba su sanai tongkha. Nama hangkai 5,000 rina napa ke belai wanai tongkata belai ten sanu tongkha abono daran jobono rang samne la tong ba ke eno rakno sana bo la siu ang bono sang subai tongmane kala dufu kaham ge kini video khangai dejan ke biopsy test to angam sakiriya asa kuno mezoria ge hai puno rang nangota phiri to boro khlainai ba ha ge biopsy test ne admission mar ge 25,600 bisak jani 45 taka hai nangai to ge te blood test rokni Tai hain bagi lokorong pona asok makin coba ka bo lokorong belekhe hambai burikha tang hin ba bo jesuk rang nang aban chai besi chubai pai ka hini bo omo sauta hingke tai tam kok saka je da pohor na bo omo khnai na jita dolo babasiri motamoti dabuk manage khaiman drobon khata deba je nangma seman kan kali ha rang oposoi khai tam khaine ha esang simia bla khai deba olo tei bo sini patient dong tei bo subana nang jotona na phongka ham belai hambai o jora no rokna rina ni musongo ani bu khabai ani bu khao je hamjak ma tongmani rokna o jora ya phana ni musongo dorogana sak sabut klai subama ni bagai ani nang tongmani jora o ge norok saimang bai khana ang dabuk beloro treatment ni bagai phaijak ge ora naijak mani ani kidney kisa hamia hayangai tongkha kisa infection ang tongkha nephrology bai naijak mani aro kai sawa ge biopsy test nangnai tei jatre pot je nangmani test to khlai bai kha poila medicine naijakha ge medicine jo to test khai ano nephrology bo refer khai ro harmani ta ge ora naijak oro bo je nang hingke dolok nok nugui makna je chalman besai takuk prasanta no asok marke no jete pra idol thang tino markin da kasupa khaiman a video to viral cholin tongo akat phone akat phone abang dei kabang ku borok kok sajak ang kok satak dolok nok link rutak description an previous video naina muska thangoi nai mano abang tunyo je borok khorok je taku khorok se orpan kok phirok mongrokha obon chai khang dol na o video naina je taku prasant no busuk maki ti praidal thang tin busuk maki je bolai ka obon naina ji akat phone akat phone Tawang ke dolok tai khorok ta taku orban batam kok phiroka je taku prasantan bagina tamo kok phiroka o biduno norok nanya ji jotono saimano uleno to media person jona hambai maya pharo
noro jotono saimang khana ba nuk khana lai thangna sini theater round pro kaisa incident ha ka party thangka khoroksa taku ang to subu siniya sabo saimiya bolo saimang khaje bo khoroksa bin mung ka taku prosanto bono boi salma hangko siniwo berikak jana hangko siniwo tai lekha pora korei olpo শিক্ষা বয়ন করে হেমা হাই মিডিয়া bo khalati bo saimi ang to ga puro tam soi incident tam kha bang sai khana ang camera bus kang final musu ya tongoni media bus kang final musu yang tongoni pia ba mia logo ang je bo esa bo ko go kepili sai tong phimoni je bono daga chop khlayo next video ka dolok nok nungi maka je mantri travel welfare ST welfare ni je mantri bikas development kaisa video viral choli tong nok chuton nungi maka dolok ga video to nyai je mantri bikas development bo kaisa kok phirong mung khata batam kok phirong mung rakha burnak o video no nai nyai ji আমি দেখেছি গতদিন কয়েকদিন আজকেও আমাদের নামে অনেক নিউজ পেপারে উঠেছে অনেক এই ইলেকট্রনিক্স মিডিয়ার মধ্যে আমি দেখেছি আমার নামে বদনাম করেছে দিলীপ সরকার নামে একজন লোক খারাপ কাজ করছে আমার ফটোতে দিয়ে বিকাশ দেব ঘনিষ্ঠ আমি তো অনেক দেখেছি যে এই দিলীপ সরকার সব লিডারদের সঙ্গে ফটো আছে আমার কাছেও আছে সিপিএম এর লিডার আমাদের মহারাজের সঙ্গে আছে রেবতীজির সঙ্গে আছে কল্যাণী ম্যাডামের সঙ্গে আছে অনেক অনেক লিডার সবার সঙ্গে তো আছে ফটো আমরা কি বলছি দিলীপ সরকারকে এই ধরনের কাজ করার জন্য কোন লিডারকে Inke dolok nok joton saiman je Tripura idol na toi nyai je a jaga semi final la dojana borok qualify khaija semi final ta a jagan bising je borok khoroksa a jagan bising borok khoroksa first number sobai kha Asmika Debarma han bagi bini nong borok markin khusi nang laijak lokorobu markin tong thok laijak ta inke Asmika bin bufa tai bin nong borok tam kok thakal dolok na omabuk nawi nyai ti okai kuplain ni nai bono kuplain su ka na samko gyabo okai sungju oro je bono tumani kuplai tungka ঠিক আছে কিন্তু umti khaino jo tono kuplai khai nai tinoro mane oje Tripura idol ja songsamani ang bono mane অসংখ্য ধন্যবাদ না জানাবো কারণ ওর সঙ্গে বজিটি হই আমি প্রাউড যাকো চিনি বরংনো যে ওর তুই নাই ও হামিয়া লামানি যে ও জায়গা কাহাম জায়গা তো হই সে সিরি তোমানি অবনা ধন্যবাদ জানাবো আং তাইকো সালিয়া অবনা খুব মানে চাদা ওটা no to joto support khaiblen na khoro bise non family members ইনকো আনবসার করলাই সুসাই জনা next noka dolok tinyong na India versus Australian match tinyong na semi final je 2023 ni India rok marke Australian badalana nango ki tin sa pai mana dolok angle India pai ni wan sok nok sa pai ni wan sok dolok comment khaisa di inge dol o news ni biching bo news nok chutan chai chaso comment nok dolok comment khaisa di tinin video bag isdan ongai like khaji share khaji subscribe khanya ta pogre hambai